Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho John a lian 10, a neu 22 pan 30 ciang. Tua hunin Jerusalem khuapi ah apna pawi a tung hi. Phalbi hun tawh zong a kituak hi. Biakinnpi huang sunga om Solomon talap ah Jesu a vak kawikawi hi. Tua ahih ciangin Judah mite Jesu kimkotin hong kikaikhawm uh a, bangtanvei kote lungsim nawngkaisakin hong koih lai ding na hi hiam? Nang Khristu na hih leh siangtakin hong gen in, a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, note tungah kong gen khin hi. Ahi hangin na um kei uh hi. Ka Pa min tawh ka bawlna teng in ka teci ahi hi. Ahi hangin note ka tuuhon sungah om lo na hi uh ciangin kei nong um kei uh hi. Ka tuute in ka aw a ngai uh hi. Keimah in ka tuute ka thei a, amaute in keima nung hong zui uh hi. Keimah in nuntak tawntungna amaute ka pia a, cikmah ciangin amaute siatna ah a tung kei ding uh hi. Kuamah in amaute ka khut sung pan hong sut zo lo ding hi. Amaute hong pia ka Pa in na khempeuh sangin lianzaw ahih ciangin ka Pa khut panin kuamah in amaute sutkhia zo kei ding hi. Kei le ka Pa pumkhat ka hi uh hi, ci-in a gen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim Lungdamna Lai Siangtho pen John a lian 10, a neu 22 pan 30 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah upna thu tawh kisai eite i khentel theih dingin ah nakpi takin hong hilh hi. Tua sungah bang muh hi hiam cih leh, Jerusalem khuapi ah apna pawi a tung hi ci. Tua pen phalbi hun sungin ah, tua hun sungin ah biakinnpi huang sungah Solomon talap ah Jesu vak kawikawi hi ci. Tua sungah pen Jew mite in ah Jesu pen um ci-in ah bang dong hiam cih leh, bangtanvei kote lungsim nawngkaisakin hong koih lai ding na hi hiam ci-in ah dong hi. Tua khitteh bang ci, nang in ah Jesu Khristu na hi hiam, Pasian Tapa takpi na hi hiam ci-in ah dong hi. Hih thute i et ciangin Topa Jesu in Pasian Tapa ahih lam nakpi takin ah gen khin hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu in ah a Pa min suangin ah na lamdang tampi zong bawl khin hi. Um nuam le a um thei lo ding hi. Ahi zongin ah hih mite, Jew mite in ah um nuam vet loin ah langpang nuam den ahih manin a langpan theih nadingin ah a kuat a zongzong ahi hi. Gian tawh thu a dongdong ahi hi. Tua ahih manin ah bangtanvei hong lungkhamsak ding, hong lunghimawhsak ding na hi hiam ci mawk hi. Topa Jesu in amaute a lunghimawhsak hi peuhmah lo. Amah in a sep ding teng a semsem, a Pa min suangin ah cina damsak, na lamdang bawl, a vak kawikawi, Pasian thu a tangko, lungdamna thu a tangko. Ahi hang hihte in um nuam lo ahih manin ah tua bangin dong hi. Tua ahih manin Topa Jesu in bang ci gen hiam cih leh, note tungah kong ngen khin hi. Ka nasepte, ka Pa min tawh na lamdang ka septe en bek le uh cin zong uphuai mahmah hi. Bang hangin um thei lo na hi uh hiam? Note in ka tuute na hih loh hang uh ahi hi. Ka tuute in ka aw za in um hi. Keimah in zong ka tuute ka thei hi. Amaute in zong ka aw a zak ciangin hong zui hi ci-in ah Topa Jesu nakpi takin ah hilhcianna na pia hi. Ahi zongin ah hih Jew mite in ah um zo tuan lo hi. Tuni in ah hih lai munah i lungngaih ding bang om hiam? Tuhun tu laitakin zong Khristian sanggam pawlthang tuamtuamte en ni. Catholic pawlpi pen Topa Jesu phuatsa pawlpi hi. Khristian khempeuh a kipatna phungpi hi ci-in ah thei mahmah, tel mahmah uh hi. Ahi zongin ah Catholic pawlpite i bawl Lai Siangtho mah simin ah Catholic pawlpi langpang den hi. Bangtanvei hong lunghimawhsak ding na hiam ci-a dotna tawh kibang hi. Tu-in ah en ni, Catholic siampite puansilh pawlthangte in silh den ta. Misa biakpiakna bawlna, siangtho pumpi a bawlna etteh den. Ahi hang a sit sungah lut nuam nai lo. Tuate pen a lungsim a kihong zo lo le khensatna a nei zo lo. Tuni-a hih Lai Siangtho sungah Jew mite in ah bangtan vei hong lunghimawhsak ding na hi hiam a cih tawh kibang hi. Ahi zongin ah tukum bang pen tampi hong lut ziahziah US gam bangah mi tampi in ah khensatna man nei ta. Tua ahih manin ah hih pawlpi man sungah om mateng pen lungnop kicinna om lo hi ci hi. Tua khit teh hih pawl dangte khat tawh ka kihona bangah bang ci hiam cih leh, amaute a kikhenzia pen, a pawlpawl in ah a kikhenzia pen hong ngen vanglak ciang pen nasia lua mahmah hi. Ahi zongin ah ngaihsun taktak lehang Topa Jesu in kipumkhatna hi a, Catholic pawlpi in ah leitung bup ah kipumkhatna tawh na a sem a, Topa Jesu i deihna zong kipumkhatna ahih manin Catholic pawlpi sungah i om leh kipumkhatna khang semsem a, tua panin a taikhiate pen kikhenthangna. Tua ahih manin ah Protestant i cih limlim pen a kikhenthang ahih manin ah kipumkhat thei lo, a kikhenkhen ding hi ta hi. Tua ahih manin ah hih thuman thutak sungah i om mateng pen kikhenna bekbek ah a pai ding hi ta hi. Tua ahih manin ah thuman thutak sungah i om leh bek kipumkhat ding, Topa Jesu deihna banah nungta thei ding. Tua pen tuni Lai Siangtho tungtawnin ah i theih ding kisam hi. Tua ahih manin thuman thutak i theih ciangin ah eite in ah lunghimawh nawn lo in ah i zuih ngam ding kisam hi. Tuni in ah mi tampi takin ah thei zong hi ding hi cih um pianpian napi in ah khensatna nei ngam lo ahih manin ah pawl sungah a picing takin ah lut ngam lo, sacramentute a kicingin sang lo, tuisawpna khawng bek sang, ahih kei leh kitenna cih bangin ah tua tawh lungkimin Lai Siangtho simna peuh tawh lungkimin ah a dang a kisam pawlpi hong hilhte a phawk nawn lo tampi om hi. Ahi zongin ah tuni in ah Topa Jesu in ah ka na lamdang septe, Pa min tawh ka septe en un a cih mah bangin ah tuni in Catholic pawlpi hilhte en lehang mi siangtho a suaksak pawlpi ahi hi. Sacramentute sang hi, mawhmaisakna pia hi pawlpi sung panin. Tua khit ciangin ah Topa Jesu cih mah bangin ah cimawh huhna hi ta leh, gamtat hoih nading hi ta leh, Pasian thukham, pawlpi thukham, vantung mite, mi siangthote cih bang kicing takin ah hih sungah a kizui hi a, tua sungah i om kei leh pen kikhenthangna tawh a kipaipai ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah hih thute i et ciangin Topa Jesu i thugen a gamtatnate nungzuipite tawh a kizom, tua sungah hilhte pen eite in theihhuai mahmah ta ahih manin ah tuni in ah eite in ah tuate pen lunghimawh nawn lo in ah lungkim takin ah i zuih ding a kisapna thu tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih thu a zate khempeuh in ngaihsun ni. Kei pen hih Jew mite bangin ah Topa Jesu i gamtatna mu napi in a um thei lote ka hi hiam? Catholic pawlpi nasepnate hoih hi, man hi, Topa Jesu phuatsa hi, Khristian a masa pen hi cih thei teitei napi in a zui nuam lo teitei mah ka hiam cih ngaihsun in ah i upnate sungah i theih thu, thuman thutak sungah i nuntak leh lungnopna, lungkimna om ding hi cih phawk in ah thuman thutak sungah a nungta zo, khensatna picing a nei thei, Topa Jesu hilhna mah bangin ah a nungta zote zawh nang hanciam ni. Tua mah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat thupha hong pia ta hen. Topa Jesu in ah ka tuute in ka aw a zak ciangin thei hi ci hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu i tuute i hih nak leh hih Lai Siangthote i sim ciangin ah Topa Jesu deihnate tel semsem a nuntakpih thei ding hi hang. A za ngai mimal khat kimciat tungah i biak Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Lungdam hi. Jesu Topa a nuntak lai-in nungzuipi 12 tungtawnin a pawlpi lam hi lutang ni. Petru a telkhia hi. A kip tawntung ding pawlpi lam zong henna le pelna van kong tawh pia. Hell khua kongkhak teng zo lo ding, Topa'n thuciam zo. Topa kammal kip tawntung ding, van le lei mangthang zongin, Innkuan nuntak zia cih thulu nuai-ah mi khempeuh lakah kitenna in kithupi sim ta hen cih Hebru a lian 13 a neu 4na bulphuh in keimah John Kap in kong pulak nuam hi. I gam le i minam sung ka ngaihsutsut ciangin khanglui kizom thupha taktak a ngah kitawm mahmah dingin ka ngaihsun hi. Pasian mizat mipil milian mihau pawlkhat i om mah a, ahi zongin khang nih gen loh khang khat taktak kikhom zong i tam nai kei hi. I paunak khatah namtom hauh le tuitakhan i cih bangin mailam saupi i tu i tate ading khual loin hauh baih theihna, pilna ngah baih theihna, gelvah pak theihna ding cihte kithupisakin lamdawt bekbek tawn nuam i hih manin khanglui kizom thupha a ngah zo lo hi mawk hi hang cih ka phawk phapha hi. Isaiah a lian 44 a neu 3na ah i muh mah bangin Pasian mahmah lunggulhin a dangtak leitung tawh i kibat nak le i suan i khakte tungah a vangliatna hong pia dinga i tu i tate tungah a thupha hong tung ding hi. Khanggui kizom thupha i ngah theih nading zahin ginna zo nai lo, muanhuai zo nai lo hi zaw hang cih zong ka phawk hi. Pasian zahtaka a thupiaknate a zui tawntung mi i hih ding thupi mahmah hi. Thuhilhkikna a lian 12 a neu 3na ah i mu hi. Khanggui kizom thupha i ngah nadingin mi khempeuh in nupa thu thupi ngaihsut ciat ni. Hebru a lian 13 a neu 4na ah Abraham in tapa nih nei hi. A masa pen sila numei Hagar tawh a neih tapa Ishmael hi a, Piancil a lian 16 a neu 12na ah thupha ngah lo tapa na cici ciat hi. A nihna pen a zi Sarah tawh a neih tapa Isaac hi a, thupha ngah tapa hong hi hi. Piancil a lian 17 a neu 16na i mu hi. Sila numei tawh a neih a tapa pen leitung ngeina bangin a suak hi a, ahi zongin a zi tawh a neih a tapa pen Pasian thuciamna tawh kizui-in a suak ahi hi. Galati a lian 4 a neu 23na ah i mu hi. Tua ahih manin tapa hoih, tanu hoih i neih theih nadingin nu ahih kei leh zi tawh kisai pha mahmah hi cih hong kilangkhia hi. Nupa thu thupi ngaihsut ding cih ciangin zi le pasal neihzia le kipi kitenziate thupi ngaihsut ni cih nopna hi. Khualzin gamvahna, sum le pai zonnate panin eima thu tawh i muh zi le tate in thupha ngah zo taktak lo mawk hi. Tua hi a, zi i neih mawkmawk le ta neih mawkmawk Ishmael namte i nei dinga, zi i neih taktak le ta taktak Isaac namte i nei thei pan ding hi. Khanglui kizom thupha i ngah theih nadingin innkuan hoih ahih kei leh nupa hoih kisam masa a, innkuan hoih hong pian nadingin siangtho kitenna kisam hi. Siangtho kitenna i cih ciangin pianthakna, Pasian tungah kingakna, thu um mi hihna, tua a kiteng dingte thu um mi tuaktuak, Pasian tungah a kipia, Pasian tungah a kinga tuaktuak kiteng ding cihna ahi hi. Thuhilhkikna a lian 7 a neu 3 pan 4 ahi zongin, Korintu nihna a lian 6 a neu 14 pan 16na ahi zongin ah kimu thei hi. A nihna ah paulap bang lo ding, midang tawh minsia ngeisa, nungak tangval dang tawh a kiciamsa cihte hi lo ding hi. Zuthawl ne khin napi-in a khelkik nimnumte hi lo ding. Hih kiten nading vai a lungkim lo kuamah om lo ding. A thumna ah pasal lam le numei lam, nu le pate le thuneite, pawlpi lam siampite, siate, upate thukimpihna laipi neih ding thupi mahmah hi. Kumpi nasep i nget ciang, gamdang i painop ciang zong thukimpihna lai nam thum nam li kisam ahih leh khang kizom thupha i ngah theih nadingin kisam zawkan lai lo ding ahi hiam? A lina ah kimalep lo ding, Pasian mai le mite mai-ah siampipa, thuneipa in nih hi nawn lo, pumkhat hi ta hi a cih mateng lumkhawm lo ding hi. Nupa thak kop khat cih pen company thak khat a kiphuan tawh a kibang ahi hi. Company a hoih leh van le nate a hoih leh a to hong pian mah bangin Lai Siangtho tawh a kituak Pasian company pana kingah nupa i hih masak ding thupi mahmah hi. Hangnawk khat temta dingin sekin suangta tungah i tattat hangin tua temin sa at zo lo dinga, singsui zo lo ding hi. Temta ahih leh a hoih i neih nadingin suangtat tungah tahzawh thu hi masa loin a sik a hoih nam maw a hoih lo nam cih tungah kinga zaw hi. Piangthak thei mahmah lo, Pasian tawh kinga thei mahmah lo, thu kihilh thei mahmah lo i cihte pen a company a hoih loh man na hi zaw thei gige hi. Thupha tampi ngahin hong kizop paisuak theih nadingin a mi mahmah, mi thupi, Pasian a zahtak mi ahih ding thupi pen hi. Ruth in a tengnu Naomi zuih cihtakin zui-in a tawpna ah mihaupa Boaz tawh kitengsak hi. Amau nupa sung panin hong piangte Boaz ta Obed, Obed ta Jesse, Jesse ta kumpi David ahi hi. Ruth a lian 2 a neu 17na sungah i mu thei hi. Ruth pen a nah loh pek sa ing. Abraham suan David, David suan Jesu Khristu ahi hi. Mate a lian 1 a neu 1na ah David pen Ruth thumanna gah ahi hi. Isaac pen mihau mahmah khat hi a, a deih peuh a ngah thei ding hi napi-in a pa'n a nasempa uh zongsakin Rebekah tawh kiteng hi. Amah pen a zi suak hi. Amah in tua nu it hi, ci ziau lel hi. Piancil a lian 24 a neu 67na ah kimu hi. Ei thu tawh i neih zi le tate pen nang phan siam, siksek siam, sabet siam cih ciang khawng hong hi bek ding a, Pasian deihna tawh kituak a i neih zi le i suan i khakte sung panin Pasian mizat, mipil, milian, mihau hong piangkhia ding hi. Khanggui kizom thupha i ngah theih nadingin a kimu thei van le nate thupi masa lo, ta hoih Isaac nam i neih theih ding thupi hi. Ta hoih i neih theih nadingin nu hoih Sarah, Ruth nam i neih ding kisam a, nu hoih ahih kei leh zi hoih i neih theih nadingin Lai Siangtho tawh kituakin siangtho kitenna i neih ding thupi penpen hi. A siangtho innkuan kitenna a nei thei dingin, a siangtho innkuan i suah theih nadingin i biak Topa Pasian in mimal kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Note in na sunkhitsa uh ngeinate limtakin kem un. Mi tampi in thuman thutak ngai nuam loin a paikhia uh hi. Kote phattuam nading bangmah ka sep het lo uh a hong theihpih ka teci uh Pasian hi. Mite lungkim nading hi lo, Pasian lungkimna hi zaw. Mi siangtho Paul hong gen bangin, amau deih bang thuhilhna bek za nuam uh hi. Thuhilh in kong nganthot uh ciang, Zo thu tawh hong zol sawm kei un. Ka teci uh Pasian hi. Sawltakte thuhilh bangin thuzui masate kithuah khawmin, a tawntung khomun a bal nen khawmin thu na ngen khawm uh hi. Mite lungkim nading maitang phatna kammalte ka zang kei uh. Ka teci uh Pasian hi. Mite lungkim nading hi lo, Pasian lungkim nang hi zaw. Mi siangtho Paul hong gen bangin, amau deih bang thuhilhna bek za nuam uh hi. Thuhilh in kong nganthot uh ciang, Zo thu tawh hong zol sawm kei un. Ka teci uh Pasian hi. Kai nading a mong dongin ka tai zo a, ka kikem zo hi. Kei a ding dingna lukhu kikoih khol zo hi cih ka thei hi. Thukham zui lo zakna bek tawh diktusakna kingah thei lo hi. Ka teci uh Pasian hi. Mite lungkim nading hi lo, Pasian lungkimna hi zaw. Mi siangtho Paul hong gen bangin, amau deih bang thuhilhna bek za nuam uh hi. Thuhilh in kong hanthot uh ciang, zong thu tawh zong sawm kei un. Ka teci uh Pasian hi. Mite lungkim nading hi lo, Pasian lungkimna hi zaw. Mi siangtho Paul hong gen bangin, amau deih bang thuhilhna bek za nuam uh hi. Thuhilh in kong hanthot uh ciang, zong thu tawh zong sawm kei un. Ka teci uh Pasian hi. Ka teci uh Pasian hi. RVA a ngai thuzui nu le pa u le naute, tuni kim le paam kepsiam ni cih thulu nuai panin ah plastic ip tawh cidamna cih thulu tawh kong gen ding hi. Zinga kipan nek theih nekmawhna khempeuh hih plastic ip sungah a kithehsuk hi. Hih plastic ip sung panin ah a kithehsuk teh mehsa ansate i thehsuk teh zaw in tua plastic ip pen hong puak i mu ding hi. Tua in bang hang cihleh a kimu thei lo gute a pusuakkhia ahi hi. Tuate bang hang lauhuai hiam? I zat plastic ipte pen mehtui a sa mahmahte tawh a kisuhkhak uh ciangin i muh theih loh datu vante, microplastic, chemical, phthalates, BPA tui suakin a mehtuite lakah lut hi. Hih datu van chemicals te sung pan i pumpi sungah a lut teh gilna pah cih bang hi tuan loin a sawtsawt teh hih bangin piang thei hi. Numeite hormone kikhel a, naubu tawh nau neih theihnate buaisak thei hi. Naupangte a khan nading zakaisak thei hi. Cancer a pian theih nading khangsak hi. Tua hileh bangci dal ding? Khatna ah, nidang lai-a i pu i pate zat ahi sunsiah belte, jaihte zang ding. Nihna ah, sunsiah beel na puak kei le zong na plastic ip sunga na guan ding peuhmah khingsak phot inla, tua khit teh zang lecin tampi tak hong daltuam ding hi. Thumna ah, inn na tun teh kuangah tei pah in. A lemlel ve hih plastic ipte i zat dan cih bangin ah ci kha kei in. Innkuan cidam nadingin ah laih-in phattuamna tampi tak om ding hi. Tua ahih ciangin ah plastic ip cucu-eihte tawh ansa mehsate i guanna panin ah kidawm ciat ni ci-in ah kong gen nuam hi. Lungdam hi. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, Topa in note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.